falofa mfatalo fatu ni fui vaenga o le tanto mtango ni va yaso fo ia lo sisila mai le tanto Lesona o famo mo pe on masani ai Lesona mata nei kuata fai o ni tu saga via le li fa ftai le tua fai o mo la no sisila mai ia tanto tu vai fo i masina tau fai o ni tu saga o lo mo mai pe le tu lo so i fu la le ia masio mato wola wa futa to proclame masani o Lesona o famo mo ia o te whapea tuai po whelava se vaenga o lalangi o lo silsila mamai moa mai ai ia o te whapea tu Italia fifia lo tō mamalu ia i la tātou whasoa i le neita e au ia o te wala watu uno mai o tō wau mo tātou talo ia o nā mtaina lo tātou whasoa neita e au le tua o le manu malo le tua aso mataimi ma i tū lao le olaga o le tua o tausaga o le tua o le poto ma le atamai malava vi ela o fio mātou maua le nei avanoa mātou te whai mea whaatasi mou tangata o maua le avanoa e mai moa mai ai le Lesona whai o nei tausaga mātou saudi ai le tua e soalau pule mwawai ia i le ngā ruenga lau fio o la mātou fui le ngā ruenga we au maia talo ia toi le tua ia wina mailo wanganga pa ia mafutaino mātou mawau au le mai moa mai o tangata whamanuia ia le mai moa ma sisi le mai o nei o tangata whamanuia i mātou le whasoida lo finangalo o no lo suafa Yesu amen ia o tato whai aonga masani o tanto Lesona pe o na utou si fia ia lo mātou whatasi ne malsunga le whiangainga ia pasta setu le kalesi ia whao ia talofa li lau sunga le whiangainga pasta setu ili nei tau le lofo leli malo le soifua ta whatu fo i le mai moanga siu tātou atunu ule nei tai au ia whatalofa fo le sunga toina mai le kalesi i alo whao sunga toina ia tui whana e tawita ia o whai aonga o tatou Lesona maloli soifua le sunga toina tawita alofa sunga pasta ine les foi la tolo ma wala va noi e mai moai tatou faso ni tai au ia o te lole la tatou amata o le utu o tatou Lesona o le whamoe moe ma o le whaiunga nei tausanga i lona kuata whai ngā ruenga le tua o lau lea ngā ruenga o lona winga ua o se utu e tau mai ilo tatou mtawhai o tatou tiute e le amata e tatou o le mea na amata mai e le tua ia ngā ruenga e taua ia se whau tala matangofia lo whatauto mai se tala whawhatusan tu se tasio tangata lotu e whatau se tasio nuu o e whautu whapende i tala aua le toi tau tala aua toi tau tala a mata o na iei se me whai ia taua le utu i lau mata ma lau wawa e tala lo whatau toi de whai mai na tu sia le tangata ata mai al talande o no iei se tau fusi matau tia ma le longolongo ai tonu le nuu whai mai whaktalanga e masani lava a ui ei tangata i la tu te wawa i le matau tia o tele voi la to e whano i le ola ai wa vele le tawala au mal manuo mai o lanto e mangoto i mawala e o ai tangata o le nei numa tau mawhai e whaola mai o na lanto tatanole ma nei e whai se fale e aua nei sao mai le leo tutonu ma le tato whalongoto wala au tangata mo telefono telefatsinga tele manatu na whai ma talano ai lea mo se mea na tupu ia o fōlinga umana o leo langa le tantu te inistei. O le wha wa o la po le ao onga le menitala. Ua tele ia tangata o le lulangi i whamatalanga, ma fuafuanga, ma polokalame, ma tonu, ma whamatalanga e whai. Ai lea mani mea o tutupu. Ia pei fo la o le tala leia le tua lenda o mai le tua ia tātou. O nisi teimi. Ua tele ina tatalo, telefon tanga le kalesia, ai lea ia se whatinonga o alian mai. Au le tato whatinonga na mai le tua, te tau na tanto oea. E whailoa, ma la vea i tangata e peo na amata Iesu,
ia lana Galuega na mai le tu Lesona ile nei matanga o Tatou Lesona o lona utu o le Galuega le atua ia i Tatou lona winga o le Galuega le atua le wa mai a Tatou ia e mo mai ia le Tatou mtu tau loto i le kene se tolu fo poiva a mai au na vatu le fai mese fasoa ia fai au nei Tatou Lesona kene se tolu fo poiva o na vala watu le o Iova le tua ia tamu wa fa pe atu ia teia o fea o ia yoe ia li lau sunga whengainga se tu ma lau sunga tui whandae ia e pe fōringa mai ele iloe ele tua i lau va ai ia tamu ma eva a le fai mai famtalanga o le Galuega a le tua ia Tatou se i lua whaasoa mai lau tua Tatou Lesona mal so tainga i le Tatou mtu tau loto ia tavita te lo le tau fa me o le Galuega le ana ma fu mai a mata mai ele tua lunga o le Galuega na a mata mea ia ele tua ia ele peta o ia lo lua i missionary i le Galuega nei e wa o le mai na vala awina upper ia vala au fo ia Mose ia o Paulo ia peta ia ne o le tua la mana na mata mea mata ina le Galuega le o le Tatou e na mata tonu ai e tena ia a mea la silina whanono ai ia o le tutu atu ia atamu ma whatalunga le tua ia la au lo te ai ia e tasi lava le la au ia lau sau nei la le te apolo ia o whasese a toa le el mele na manatu i le tua ia o le aso lo te ai la au na o pula i loa mata a vea o lua peni atua wa le meana mana o satani le na tuli mai le langa ia fai matu ia o fia atua ma whaamaurunga lona ia lona loto o le lau le whaalongo tatou lua i matua i le atua a lea la o whaalongolongo lo i le ti apolo mo susta ia a whapea whaatonunga lea mai le atua tau la wana whaalongo a tamu mai eva ia le u whaalongo nei anga ia i le leo le mata o te lo langona fo na o i tatou matua a fai se whaatonunga fo le anga i tatou whanau le whaalongo ia por fai a onga fo i na te fai se ia la ngona ale mo le whanoloa ma le mafatia ia talo e ono le just pe fala le tu mo toa la ngona lava le mafatia o le tua na fai tangata ia mafuta ma le tua pe ar kene se mua lo ono lo fit fa mai o maia ina tatou fai tangata tatou fasusa ia folinga ia tatou ngai tau mai tatou o le tua e fia mafuta ma ia pe fa pe o he's a social being ia mafia mafuta na ala na fai tatou lo ma tu po tangata momo ia fina ngano le tua ina ia mafuta ia le na o le fai ia le na te sa wale tu te sa ili tatou ma ia na po tu la tanga tu sona ia whaftai le whasoa lo sunga toida ia wa manino ai ma vava i nisi va ia o le fufanga ia le tue le fufu le tue ia fia li tangata i lana plokalame na fai al fufanga i le atotoma le no nei ali le sunga seto laso lango la Tatou Lesona ta o ia le so ngor va so atol ne do te mo wai o le Galuega le tua ia i Tatou Tatou te e fai Tatou te va vai tus pa ia toa Tatou te ilo ai o le nau ta ingo le tua e fia mafuta i ona tangata e fia mafuta i ona tangata mai a fai Tatou te va ai le ina o fale le angsala e le itu uai le Galuega le tua e fia mafuta i ona tangata pe a fai Tatou te va ai le matua tau loto e te mau ai le fesilia le atua me moni ai ele ililo i le atua a tamu ma eva peita i o lae tau mumoli mai lo na nganga o fe o te fia mafuta ia te o lua o le nganga le na o le atua ma o lana Galuega le na mai a faila
o le susuenga o le kuata atoa o le galuega le atua le ua faatomua ia Lesona o le kuata lenei ia po lenei tolu masina i lo tatou iloa lea o le natura o le atua mai o le natura le o le atua pe afai te vaavai ai o le atua e fia a mafuta i ona tagata le tatou te suʻesuʻeina le vasola lenei lea la tatou vaavaai ai e ala i lana fesili a atamu ma eva e taʻu mai ai o lea e fia o lona naunautaʻiga o lona natura ia tumau a le sootaga a le tagata ia maia o le autū lenā o le misiona lenā le atua e fia mafuta ona tagata le agaʻi luma le tatou Lesona e oo i le taimi o Aperamo le taimi o le Esoto o le taimi o e faasolo a seʻia oo ai le tusi o faaliga o lai ai foʻi mai a i le taimi ua tea o le taimi lenei faasolo seʻia oo i le faaiʻuga o faiga mea a le atua o lo ia lona naunautaʻiga e fia mafuta mai tatou o le Lesona atoa lenā o le vaiaso lenei e peila na amata mai a e leʻi ai ia misionari lea na taʻua le suga ia tavita e leʻi ai ia mose mai latou uma na amata mea le atua ina ia mafai ona maua pea lana sootaga ma lana mafutaga ia ma ona tagata mai o le tau vaavaaina i le tau faatomuaga o le tatou Lesona i le suʻesuʻega o le vaiaso lenei ia faafetai tāua ia tatou vaavai ai le Lesona i lona amataga o loo taʻu mai ai i e loo seisi le fai o le galuega le atua o le fai le tagata o le palealia o le galuega mataulia na uma loa o le atua na amataina le fofoaga uma loa le fofoaga faia le atua tagata o le polokalame a le atua e tatau ona ola le tagata e tautua ia ma galue mo ia ia e fai mai lea le faamatalaga o le Lesona pe ona mau e lei faatoa amata ina ua valaau ia apulaama e lei faatoa amata foi le galuega o le sau o le atua e mafuta ma tagata ina ua valaau mose e lei faatoa faia foi taimi o Paulo po Iesu na amata le galuega faamisionari a le atua i le taimi na toʻi lalo ai lea le tagata lei e le fesili lea atamu o fea iai oe e taʻu mai o lau sau le atua suʻa tagata e taʻu atu iai a atamu ma eva po lea le sese po lea le toʻi lalo le ua iai e manaʻo a le atua i lana tagata o le palealii o ana galuega latou te toe faafasaga ma toe osiosi le feagaiga ma le latou mafutaga via le alii e se lelelei o le atua tatou te auauna i ai o se atua e po lea fo tatou leaga po lea le tatou toʻi lalo e manaʻo a le atua e apa mai taua ia onai faamatalaga ia nau faamaumauina i tatou Lesona fai mai le faamatalaga ia malamalama muamua i le atua ia ona e malamalama i loa le galuega o le laveina o tagata e kei loa le leiloa le galuega a le akua ia kako faigofiaga e mamalama i le galuega o le laveina o tagata ia o le isi vaega o le tatou Lesona leu tatou seʻi mai o le atua o le apa mai ai tatou le api foliga mai a e soʻosoo a le ia o leu tatou o i le mea le o le avungi o le soʻosoʻoina ma le apa mai o le atua o le fesili e faafea na apa mai le atua ai seā ua o mea ia tatala ai seā ua apa mai le atua o le ase me ua tupu ia sei faasoa mai lua suga i le ni taea ia faafetai ia pena fuafuaga le atua ia fiafia le tagata sauni le atua mea uma lava e foi e manaʻomia le tagata i e tena ia atonu ona o le mea foʻi lelo le fifiliga power of choice lena tuu i le tagata lea ua foʻi ua laina sesē lana fifiliga ae o te vaavaʻaia le itu lea o le faatonuga le mea o le imperative ia te loa te mantua le tatou mafutaga lena saunoa ma le pule fulutone Dr. Stone faapea se faatonuga lea mai e le atua luga o le mea tau lava ona fai so even though o le ana fai mai le fai fatou i mea aima ia o le lava na sesē le fifiliga ma paʻū le tagata e mai le ofea ea oe a tamu o le fisili foi na le atua mo tatou i ofea ea oe i o tamanatunatu lava i le lelei ma le alofa o le atua afa mai la le kenesa le atua fai upe sulima
o lo ai folanga la vale na mai le tu me o te fa tu por fitanga ia te o male ma fa fine ma la fa na fo ma la fa na una te tu mo le e o lo na o ia na te tu mo lo na muri vai e ale tu e fel tangata ia le ho te sa le tu e fa tau le tangata le la o tatu o le tu o se tu a rofa amen e tele lo na rofa e tele ngete lo na ona to sa ia lava to sa ili tatou Lucas Fulivas foi pesfulu me na saula tari o tangata sa ili le lo a faaola le na le lo se tua ina a pese wala na o tu tatou fono foi le na mo nei e ole pese lima so e lima tasia ma eu le lofa le tu lofa na ua ya mo tatou tangata ang sala na Faftet was oil of sunga toida via leli. Ja, lo sunga setu pesa u papa pole va no te tole so. Te lo le ua fa sole sunga toina ile ta o mataina o le pokalama le tua. Me muni ana fa ia le tua le tangata tanto te mau o le tua e lofa. Lo na lofa na le na tu ile le filfilinga sa lo to tangata. Ia wa ile fosia le tua ia le tangata e lofa ia te ia. Na tu ia le tua filfili o le matango fiele na o le lofa le tua pita i tanto te mau na filifili le tangata ia e whaalongo i le tia apolo ai le whaalongo i le tua mai o inana amata i le apa mai o le tua amata mai le taimi o le fofoanga mai a whai tanto te maita wina ia tusi talo tusi pa ia la tau te tantonu whaatasi na apa mai le tua e te mau tusi o efeso mua fa upe fal na ia i fe mai na filifilia le tua ia i tanto au le ia au le fa vai na no winga na tumu le ma fa o le tua po le ale me o le tangata esto ia apa mai lava le ngata le te mo tu so lua ko nito lima fa pe suma le iva fa mai na faia le tua le lenga o lo no winga e uia wa nga sala tangata le tau fia ele tau fia le apa o le tua e fai o le anga wa leva na tu lo na ma fa o le atua e alofa o le atua e amana ia le atua le filifilinga le tangata e tusa pe fale tonu ai na toi apa mai lava le atua ma le e mau le tatou matua tau loto ia le fesili ale na le e tu maui pe fa autu le tatou suenga na toi sa ili mai le atua mai ano se tangata le na faia ia i tanto o le vanti ai tanto i tai o le tua le tanto te au na ma tapua ia o le tua apa mai u ia o tanto fa le ton apa mai ale tua mai o le tau ai na ile fa solonga le tanto le songa ile vai aso le ja faftai matau dia o le fatonga le tua na faia tamai faia ko le aso ke lo ai la ke lo oki la ole lo ele le mala o le memu tino o la mam la male le ya kamba e vai to nungole o le makau ki o le mele le uska ai o lo la ma fa inga o fa se mai ya e ke por kai pe va le songa mele ka o mele fa me ka ki le kamka e ka kama le ali o podu li ma o le mele o ku ngai lo le kamba e va se vai fisile le ko mai ya kam ngo fa longo lo sifo ngo fefe ile malafi voi lone le akamule ngo le o le mele ai lo saule ku e mai menga e lo saule ku a me e fa se fa salanga ile kai o la o saule ku e kau a tamu o ke fia ma fuka pe mauru o mai ia vai la shit e le o akamu nga shit o le ku nga shit a o ile se o le se akam sa ka nga se mai lova pe le ku a maria o ma soli la tula fo ai o le mele e se serkanga ai ko sola e pia no winga vo le langa o i ke mi ke so a fai te ngata se mese ele mfinga sawe admit ile ngata le se ai sola e pe sola larga wal mele fa kama wo sola ala sa wale ko me fe ele va pela ele o lo ele ku a le manga o le tu ta want to yata o e pele le nga o le pale li o nga vi ala le tu va pena va ka ko o lo psawa e pe ya kamo ka ko ba ka ko nga ka ko punga ma ku puanga kas ka ko ke se ai le kelo kai ai va fa mal le lo fo le tu e fisili ma
Vini fese me eia. Setu fese me eia. E wala au mea, o le maa fola o ngā au, i longa mariu sākauru, o le awangoa ngai kala mai pia mo kako. Mai i le awangoa kako. Le whai mai le, kusi ngā lua kon nito i lima mai wai a saunia fo i le le. E ala i lon totu. O le ngā luenga fo i le a kako ufa. O le ka penga o le lenga o iska ngako, le ale winga o le tala. Kako ke mo moli ka ngaka i le lei mai e su. Ia, ka ua le vaenga o Tatou Lesona. O le si vaenga o Tatou Lesona le ua Tatou se ati ai, ia, o le Atua, ua leva na fia whaatasi mai tātou. Ia, e ka ua i o le kako wawai, le si vaenga le o Tatou Lesona. I lau mai kau mala wawai e. E o ia, e lei alo maka o le kua i me se ngwhai e. E antamu mai wa. E lei whaapea hoi ngā so mao i le kua. Mai a kama ewa i le fia maa fuka mai o le kua. I le kangaka. Nā sai lo wha soa i le vaenga leo Tatou Lesona. I le mele o le Atua ua leva na fia maa futa mai tangata. Se rona e mata ia, tusina le wafoi o. Kene se sufitu. Ia. Itu, a whanai o le ase bea. Taula i el folanga le tu ia upper amo. Malana whanau. Whai upu ia. Ia, pamela le kene se na sufitu, whai upu e fitu. O te whaatu mawina fo i la tawhea ngainga ma oe. Malau whanau, ia lato tupulanga. Pe ama vai atu oe. E whai ma whea ngainga e wha amavau. Ia whai au mātua i ate oe. Whanau, pe ama vai atu oe. Se whea ngainga matua o siere le. Mai whaatu mawina i ate oe. Ia, se ia uli atu si tupulanga ma vai atu oe. Ia, e tu mau pele whea ngainga le tua mai. Matatou, a men kene se le lo vāru su lima. Whauta foi, o te iai a te oe, o te tausi foi a te oe mea uma, e te alu iai, o te toe whaafoisia mai oe i le nuu nei. A wā o te le tuua oe, se i o whaia le mea na o whaia tua i a te oe. So si ngā whea ngainga ina mānei, whai malana au no apere amo, ia, me o te tausi a te oe, o te alu, o te whafoisia mai oe le mea te alu iai, o te le tuua lava. So fulanga fo ina le tuua le mai moa, mo tātou, a whapele ena ia fora i apere amo, whaamanuia e le tua i apere amo molona ainga, o whaamanianga fo ina le, o ni mai le tua e tātou kine sulu fai mua e, o le tō, fo mai, mo wala au le tua i apere amo e tuua le, i lona nuu molona ainga, kine fisili a apere amo, po whiala au ia, me na aru le nuu molona mata i sau wai, o le tua, e wha mai lea o te vea oe mama alo tele, o te whaamanuia, matua whaamamalu i a te oe, whaamanuia lau whanau, ia, e manuia fo i lato e whaamanuia i a te oe, i oe fo i whetuu i a te oe, ia e whaamala i ele tua nuinga, wala tātou maua manuia lea o tātou wa ailawa le teimu, ona whaamanuianga lea na ave i le tua i a, so i ula fo la na o mele teimu fo la o lo pape, ia lena whai e ni marota le, fia sili fo ile, ai lo fina ngalo na le tu, e tauna whaata ape, ia te roa ar folfola ngore, o le whea tala le, ale wala o korosi bai sa tani, mana ia whai ia atamu ewa, ale fo otamu whai whaatupu i tangata ina lato fausia lea, ele oro, tena wale e tau mai fo le tala tangata leo Iosefa, le whai mai na iai lea tua iai Iosefa, te min whai le mita Iosefa, na iai lea tua, tu i lalo le pū hoi le whaumatia i ono uso, sa iai lea tua, o iai fo i whale wai fo i Potifara, sa iai lalo le tua iai Iosefa, me uma, o me tango i ona lima, e manuia, leango o tangata sa ngā lulu e whaatasi, ma le tua, o le ngā luenga, whaatasi, mai o lao le taino le whale pui pui, tu i le pūle le whale pui pui, i le pūle i a Iosefa, na te pūle a ia mea uma, me sini tau e mai langa ngawaloa. O le ta ua le pūle le whale pui pui Iosefa o se pangota, a o ta ua o sona atari. Ia le mea lana e whaamoni ele, o whalau i ona uso i ana, whaatau ina Iosefa. Mai Iosefa ele o tau na mai a ua. Mai ele. Le tua luenga, o tangata le whainga luenga mo le tu apere amo,
Iosef ia polisi e ta uma tatou le sona o le wala avuna le atua mo tatou tatou mafuta mo le atua a ve o tatou o tangata whainga luenga whaatasi maia mai se lei wala au le atua mo tatou ai o tau o tatou le sona le vaenga le o le atua e fia whaatasi maia i tatou e tuli loa e le atua tangata le fufuanga le atua e ila o tala le mai tatou le sona ina o mona i le olo i papel wa ava vai la tutulo ina le atua ma le fa mauni o le si mele mai le fa mauni o le tala le atua e fia mafuta ma tangata mai apela amo ia isa ako ia Iakupu si fa solo mai ia tanto no Israel il fa solo mai famele o le famtalanga le taimi na wa fa le tonu ia o fai kaule ile kenesele sumatas le onga manato tangata kinga fai mai le kuon me le a le fu ko kula i mai tangata ile taimi le ni marot fai mai le fai poefa tanto fai ke sumarkas tanto fai se o lo taulon tum le langa tau tanto ave mai le vam kalanga ile fai poe no pe fai ke va vai o sila atu le tua ile mele fau tangata fa mele le ku i longa wa me ai e lua ki va i au fa ka sile le ai nga tua o le fainga tangata mar kai mile fa se inga le o le nga mele ka la le ku o mai ka ku fa se ina ia le tautala ia awange ngalo le kangaka e ku kusale le e loa le ku le kangaka ma fuka mai le ku mau kilo me fai tangata le e o kilo mai foi le ku le kangaka fai mele e le ia wange ye se mga ku le silsila le ku so se kangaka so fu mo pele anga e ia le ku e va ia me la fai ai o me mun mai e ia le kangunga le ke pela le mele ia ka va le ka o le mafuka me le kua te o le ngu ko ngai ku piko fa nga le kua mo se le mai le nu ave merka le kua ia mo se le savaring fai se fale e fai se mal nga ke mai le ke ne sa lu iva non fa po fai se mal o ke mafuka i malako ia ke longo si ke mi ave mal le se me mafuka le kua ni se ke mi ave mal ngi ping fa le siva ma ia ngi foi kai ia o ka ko man le ku so se ping le olanga e fia mafuka mai le ria ka ia o si kai mi ka ku ke ia pe ia se fa so pe sa va popo lo so le fer ia a o le fa solo ka ko le so le so no va no tau le ta na o le tua le tatu tapo e o le tua nau e mafuta mai tanto Malena ta uaia lan fa mtalanga i tusio e soto foi se manu te se fa ta fa ita o te mafuta i ta o nau ta inga le nau le tua foi vele te va ai ile ngaluenga o le fa ta fa i malona fa ta tulanga in e fa asino uma ile tua e fa asino uma ile maliu i so keriso ma me uma e ta mai ai o le tua e nau e mafuta mai tanto e uia i nau tatou wa te uma tatou te angasala i pi tatou te alo ma le tua a leo tatou a toi fa manatu mai le su engo le aso le o le tua e nau po le alo tatou fa le tonu e nau mai lava le tua ina ia vei tatou matangata e mafuta mai ia fa ola ina i tatou ia fa tailo so Vaega te welo so to le o ka ko se mal vaanga le tua o le wa veo se tasio tanto pe folinga mai ka folinga voile le amkanga a le la ka ko vai ia e wa ve mai fam talanga tu so isa ia fa ono re au mai fo poiva os o le e ko ka fa makala ko le ku ia o le tua le si make make tusa o la pule e ku kasi ala pule o le atua e mawolunga atu i lo seisia so se tangata e fia mafuta i le tangata o lai e le pawa ma le malosi ma lana pule tutas o leo fe mai le ku o lo kua
Yo ko wi lo le Israel. O le kua le ile kua. E ku kasi ala pule. O le kua le ile kua. O le kua ele fa kusainga I seisia. Seisia tu o le kua soifua o le kua ola o le kua nga ke mai al marus. Mai o le siva nga tanto va vai. Inga wa nga salarga. Pia le ka kurkulo inga mele. E ui ala inga ko se Israel. A le la ko fai le sia wala ke ko wa ko ko le ka mo va lo le ke ne se tolu non fo pesuma lima. Le ve me lo ya fam talanga o liu tino. Foi me e fanda mo tama. O le kamalanga. Le tau tala mo ia le ane mua foi pesuma fa e o sumal van. O liu tino. O le wala na le nga apa mai lo le ku mafuka markanga. Wa vea le atua Yesu wa liu tino tangata inga ia o mai mele I kako le fe mai fam kalanga mate yo no mo fo production marko o le afanda matama o lona ual man malo o lona ingo o Emmanuel o lona winga wa ya te Tatou le tua pe mama wala I lunga le tu mo sa Yesu lo amen ai sa e sa o mai e mafuka mai ta Tatou ai sa me o fia mafuka mai mkako na ngang paua leo le vangoa kako koe mau aila le mafuka nga leo ka penga ile langi o le mafuka mai Yesu liu tintunga tawi ele li fafuka ile nga luanga kele awa aku advesa ele iso ua vangoa ila ele isi iso kako ile langi pe anga ku e faya kako se linga ile vao kako mole atua al meleo yo wo me ale aku ile tino tangata na tinga ina na vai fia inu na kofo mai Yesu me ai sa ta o tu tangata o le ku le ka ko ma tanto mafuta ya ai sei me sa fa so ai o lua ya on fa se le ka ko le songa pe fa be e se fia fa so me Tatou Lesona le ba na ire ataiona mo mo tasia mai fa na mai fo tamtane fa ingo ya Yesu a wai fa ola ia lo na no mai ala to sa ya entra o le to li tino mai la wa ya sa wai mamalu tino mai ile fa ngai fo le fo mai le yone le mo fa mo a mai sai le tanga loko o le tu o le loko ya a mai sa na ia fa fo me umala ele foi se me tasi na foi ele foi ia sai ia te ele ola o le ola foi o le mala leo o tangata le fa mai le ia ne sufa foi ola o le ala moni male ola pe vola na fo siel malu le ana foi le wa pe ole por fali nga ele tasi se me tu ya mana ola vole tu tato tia mafuta pea lava pea ya o ia te whaapetai lava I se tua ina a whaamaoni ana folfola mai Yesu folfola mai le nganga pa ia yo lo mafuta pea mai Tatou Yesu umalano yo le Tatou wala ya le wa Tatou se Vaega Tatou Lesona ni le sunga setu ile Vaega le o le solu o le tua o lo o iai pea ia Tatou ya sei faya sa fam talanga I Vaega le Lesona I falinga muli mai o Yesu mal mafuta mai pe ia Tatou I se va inga I nei te peo le fam tala mai le ngata le kolosai mo lon foi po suma lima suma iva lu spur ya e lo fam tala mai foi Luka suma iva vai po spur mama san ya da sa usila ile te lo le wa man tanto va ai ile tu el temel fofang o le tu e na wa mafuta ma ona tangata fa solo metal fa solo pito le na wa le tu e mafuta ma ona tangata I temel fenga na tuai o mai le fenga ngo fo o mai o Yesu o le o fa tau nu ai na ia le folfolanga fu le ale tua o le afa na mel tamba le na fa ile tu se tolu wa fa tau nu le temel Yesu mai o le soifonga o Yesu le na sau no ia lu sunga te al nei e maua o le fio mai Yesu e fa ali mai le tamama na tua le na fisili le uso le li va ia o mato fio va ia I le tama fa mai lo le fa matalanga
au o tau vai me te au tau vai ni fu o lono winga o Yesu ke riso le fa alinga tino le nawa o le atua malana mio me uma e te fia malana mai le atua le o fa al mai lono winga o le o mafuta mai le atua i fia i ona tangata fa so mai pe le pe fa e al pe la tatou su enga tatou te mau ele na tu mau pe ia le nau ta inga na Yesu e te o mai le tatou te mau le tu so matai o lusu mal valu mai ia tu valu lusu ina walu ia o la sa ni Yesu e se mal nei la lang mai lan fa matalanga le wa mai te au ia le mana mala mare pule o te matu fo ia te to lo no winga ta me tatou o le o le tatou teimi e o le o tatou le toi mafuta mai Yesu le faalinga o le atua au le na ia au mai le pule fa mai le malan fa matalang ai o te ia te o to ia so uma lo no winga o le e fa au wa le ia yo o le atua mai a fai o le sa ia le atua ile amatanga o le fofoanga i wa i matua ia fa solo mai tala fa solo pito ia pro amo fe melan fa metalanga e fai au matua e fai o to ma mo nu fa solo mai le o men temi ni fe mai o te ia te o to wa o te ia te o to ia ite se ia o ia ile ngata amo la lang no winga o le tua na le e tatu te ona ia e ona le ngaluenga e ona le misiona le tatu te ngalu ai o e tu maualo na ia tatu mai tatu te le o estau sa ili paulo vaenga tau no tatou faia o lo tatou te li o lana wala au te lu te mi e tatou te alo ai ia mo tatou o ese ai ia mangalo ia tatou ia ia le misiona le tua mangalo ia tatou ia le vala au wino o vala au li ai tatou le tua mai ia le tua ia tatou e o ai le ngata angolo la Mane. Fa tele, fa so le so le feri. O ile fa lo mai, ile se meta o tatou fe fa nga wenga leanga mai le ku ya ku. Amen. Langa le ile mo tinonga. O le ia ile tua ia ita. Na tatou pe vola nga ka ku wa va ia. Ile lave inga le tua, fa mai so sa ile ka le lo. Lo winga le wa mo wa ka le lo tatou la langi le. O sa Yesu o fo le ola ia mo ka ko. Le na o mawanga ko fumela lo Yesu yo to boya e fai no mala maso balanga le pulelenga mai ke o ngo ko mai Yesu mangmalo ma lo Yesu le na le pule ale le la ma ko ke ko e ana le lo ko e fai la nga luenga Yesu le wa mai ta ma fuanga nga le nga ku ka ko le songa o le nga luenga le tua o la o foi le nga luenga o le nga luenga o le lave ino tangata o le kiuke la le wa mai le ku le kauka ko pole e le ka vo mai se me lo fa fe ka ko fele nga luanga la le mau kingo o le ia le tua mai ta tanto al siria o le tua le tua malosi o le ku manu malo o le tua no to tu mai le ile tu ngama o ia mai le avando fa te le tua ele o ve ngi mang fel le po ngi si be le kala le o le mai ita tanto langa o ka ko langa au fainga ya ele ko ngai se ko pala ia ringa nga le ni ko o fainga ya pe o fi va so mai no so tu na tu fo pe sulo mai o fa pe la va na lo fo mai o le tu ile la lo mai le lo fo le tu po le va tato fa le tonu ma lo sala e lo fa mai la va le tu ile la lo langi ato ele na ia fa ile le lenga le le vai ngana fa mena ia fa ile le lenga e fo mau le sa ta fa so ta voile e fe so le fa su to mai a ono pe onei ono ke riso Yesu o to sa va mama ona mo o fa la ta mai ile toto o ke riso no le toto ke riso le fa ile bella le reconciliation le wo mali wai moi o tatou o le mea alofa le mea o tu ua le langi o sa ato mai le mea alofa sili le o le tasi ale ano le tu o na o Yesu ia o hofo ina mai lava mo ai no tatou ia tatou tari la tatou le fai anu o lava maso o le tari ato nai le alofa le tua e no veto a fa peo le fa atonu imperative e le esa filinga pe fai pe e tatau na fai le nga la mana o le to tatou te fai no umala ma so ya o tatou sauna mo o le to sacrifice o le taimi
o ta mau a inga po la wala mena na fai le to na sa o mai le langi pe ta o le tu siro le whanau longa tukula e ala le mea lofa le tasi o Yesu na o mana loko ni to lima lo tasi wa o ia le lo sanga sala na fai le o ia ma sala o su tato ina e ve tato ma a mi tonu ale tu va mai le lo fole tu ta uang sala ina ia le tu a ia ta uang me tonu ina tato ai sia ona o le tele na wa le lo fole tu so we have a mission e lo fole ma sane tato God does not does not qualify, but he qualify us. But he qualify those people whom he called. Ina vai, ka koile ka mamai e le ka ko fa lo ki kele. Ya tato a fa mai na tato le nga pa. Se fia ka pio ye so le. Ka ye fia le fa so le ke le fefe. Wo foi la te ida le nga pa. E nga le ya ka ku. Na to no a fa ye fo la mai le tu e mai le tu u pu lo ngut. Ese le fefe ia te oe. Ya, wa nga luenga se wala upa ia. O tato. Ya, leu tato o mai le siu tato le sona lo sunga le feu set. O le tua, o le toe fia mai mo i tanto. Mai le kau arunga la leo le mea. Amen. O so skang whainga luenga o le saungia. E iei longa kaimi e ngā ke wawai e koe le maa ngai o langa luenga le sa whaimalong kaui. E wae. So skanga kai whainga ruenga e li skanga whainga ruenga e ngau whainga ruenga e li skau. E mo mangaunga. Whainga ruenga. Le laua mai maka mai e sur ngā ruenga e le kua ngā ruenga leo mai a kaku. Ame mai la. E koe fōi mai a kaku. Au e li whapela e lu fuoro malo se li se. E anu le lei al mea li. E wha soma ka kone so. Tei loa le wa tanto mai le nau ta inga leo le tu e mafuta mo tangata lewa iai lana fuafuanga e toe mafuta foi ma tangata e mo le yoane su fa mo tolu le masani tatou ava mai a fai te alu toe sau da lia to fantasi ma o lo winga le nau ta inga na le tu o le wa au mai lana nga luenga ia tatou te nga lue ai alo na nau ta inga e toi mafuta o ia mo tangata lenga te lotu se whaalinga lua tasi wha upe tolu na iei mai whauta ua whaatasi ma tangata lea e whale whata whai o lea tua e mau foi o ia mai lantou e whai ia i lantou manu ia e whai lea tua ma lantou tua luna winga e tau mei tātou o lea tua le tātou te awauna iei na sa ili i tātou ia e fia mafuta ia i tātou e alu ala o le tala whaasolo pito ai toi tau alunga ngan whainga mea i le toi au mai o le tangata lantou te mafuta whaatasi mai e le tatonunga o le wha moemoenga na o tangata uma le wa ave ia le atua lana ngā luenga e le o le whanau nau ta ingo le atua ia toi le le tangata ma le atua mafuta tangata ma le atua mai o le ngā luenga funa le wa mai mo i tātou lono wingo le tātou ngā luenga ia au mai whaatasi tangata mo le atua ia ai e iei taimi wa tau wha le tonu tātou wale lata tangata i le atua ono tātou ia ai pewa tau mamau nei tangata ma le atua ono tātou ai le wa tau alunga awa nei ngalo o le wa mai lana ngā luenga mo i tātou ai fo i le taimi ia e toi tu whaatasia i le atua on tanga mai o se aso i laua ai ia o se aso i te tau una turi matai uma ia ia lai whai ngā luenga so o se tangata ngā lue mo le atua turi matai le aso lea ia lea e whai mai i le aso whaauta ua mafuta le atua mo na tangata ia o se wa ai ngai silio na matanga o fia ia o la uta wa aina ia i le whai mo tātou Lesona whaaftai ia me sa whaaso muli sunga tui whanau e on wha mai a lolo o tātou Lesona sunga ia se tua whai wha mai solo i fo i le tua lo mata i le fo i stoi oti po se whanau noa po se aue i le fo i stoi a ko puanga wa umwai lo inga e toi whaatua i le tua i la lo neilo na i le tātou lalangi nei toi whaafua i le tua lalangi nei tātou mafuta i lole mai a le whetausa ia se fofulanga siri le moa o tātou ia o mana onga ia tātou ngā ruru i whaatasi ma le tua wala au lia whaapitoa tātou i le tua se whaararo siri le ia tea tātou e whainu o malanga ma so mai Yesu o te ia te o tau
si o la vale umona ya fa pera for mai le tu ya la me la capo se ai o la tanto te la go fa ta si vale tu pa la e sei le lori ma fa poi o le alanga ho le la to ho le la man ma ya fa auto matori le na fa ta tali wa fi mai Tatou ya fa te lo le wa fa fon ma mo sa mo ale Tatou Lesona fa mo mo ya ta wo lu ingol Tatou Lesona ele fia ve o mo se sio tangata fa inga lu nga le tu te fa so lu fina ngalo ma ya lu anto ta wan tu le le yo le li ya wa elon tawi elon tau nunga le ta penda Yesu to foi mai e vatu tanto le maftang tele la nga fia mafuta le tu ya oe ma tu sa ma tanto se fanga le tu pe te vai pe te maulunga e mo mia tanto te le maftanga le ile langi mo le ola fava pe a fai o mtanga ta fainga ruenga o le ri mai so te fa sole le tu ile le ngata ile o soifua au le afionga le tu yo lola ia va mo le tu il nei vaenga o Tatou Lesona o le au faia Tatou talo fa taile tua ile fa soina le Lesona mata nei kuata fai o nei tausanga e mau fa mato loto pe mato mai tawina le tua o folfolanga ya mata ngausi ma faia tangata ile amta se yo lava le tua to ilalo tangata e te loto to lava mai nau mai e toi avatu le tangata ile lua maftanga vava lata e ala ia Yesu Keriso o le na liu tino tangata ia vea ai mātou le tua mātou te ola i se olanga mama e ala i le maliu o Keriso e tā pena mo le tae au e te afio mai ai whamanuia ia lau whanau o mai mo mai masitsila mai ia lantou langona ina ia le tāua o lou finangalo e ala i le ngā luenga o wala uina ai lantou mai mātou o le whaasoa o lau fio i te miu malava whaaftai le avanoa whamanuia mai o no lou suafa o ole ma wala au tuai nei Amen Good.